お待たせいたしました。まもなく発車いたします。次は京成船橋に停まります。閉まる扉にご注意ください。京成電鉄をご利用いただきましてありがとうございます。この電車は快速特急西馬込行き、次は京成船橋、京成船橋です。 JR 線、東武線は乗り換えです。京成船橋の次は京成八幡です。途中の海神、京成西船、東中山、京成中山、鬼越には止まりません。お出口は左側です。 Thank you for using the KC line. This is the Limited Express, bound for Nishimamome. The next stop is Keisei Hanabashi, KS22. Please transfer to the JR line and the Tilton line. The stop after Keisei Hanabashi will be Keisei Yawata. This train does not stop at Kaiji, Keisei Ishikuna, Higashi Nakayama, Keisei Nakayama, and Onigoe. The doors on the left side will open. お客様にお願いいたします。駅構内や列車内でタクシーをお願いしましたら、お近くの駅係、または乗務員までお知らせください。また、車内で電話行為や時間行為を受けたり、目撃をしたお客様も乗務員、駅係までお知らせください。ご協力をお願いいたします。In just a few moments, we'll be arriving at Keisei Hanabashi, KS22. Please transfer to the JR line and the Tilton